Tere! Mina olen Katrin Lust. Ma enne nägin, et te kõndisite siin. Mis asja te ajate, kui tahib küsida? Eesti asja? Täpselt. No õige lähel tulite, mingi küüni tänaval käis just mingi kraaklemine. Käis või? Aga kõndisite veel. Mis te praegu teete siis? Jalutate ringi ja turvate meie tänavaid või? No üritame vähemalt. Aga te teen päris palju. Miks te just Tartu täna õhtul välja valisite? Aga miks mitte? Tartus on käimata veel. Aga kuidas teil see käib? Kas te käite siis nagu erinevates linnades või...? Jah. Tallinn-Pärnu on käidud, nüüd on Tartu ka. Ja täna siis võtategi ette ja terve õhtu kõnnite mööda tänavaid ja patrullite? Suures piires. Ja ongi nagu tööõhtu siis või? Sisuliselt. Väga lahe. No teil on päris palju, aga ühesõnaga ma soovin jõudu jaksu teile. Aitäh teile. Kõike paremat. Jah. Jõudu. Aitäh!